kita. Aramon yato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Welcome po sa programa Aramon Yato ng Pungaldaw na in Monday. Pet sa dos sa bulan kan Enero 2023. Primerong episode po kanto yung programang Aramon Yato ng pong 2023. Ako po ang sanulikod Mardela dahing iba sadit sana pero tiyan. Iriba ng pagita hanggang alas 12 ng pagkaudto sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, asin siyempre kasabay po dyan ang mga istorya man na maghahali sa luwa sa pagikan Megaforce Patrol. Kapadagos na pangangalap ng mga istorya, panganing may balangibog sa banwa, anasin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon duman sa 1st District, si Paring Jomar Bien. 3rd District, si Jimmy Nasalita. Daraga area, yaon po dyan, nakatugaygay, nakasubaybay mga tugang si Joshua James Bino. Digding sa Kapitolyo Provincial, asin sa ibang parte kan Legazpi 4th District, yaon po dyan si Ans Galero together with our mata ng DCGB sa kalsada, ang piloto sa mobile, Henry Boy Mata. Partner Al Armario, yaon po sa Old Albay District, asin sa City Hall, asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Mantang digdi sa Regional Center site at in northern part ka mga barangay sa Legazpi, ibang parte kan Legazpi Port, yan po dyan si partner Luwins Bursi Barzena. Technical side kasabay niya to mga tugang June na Police. Mantang yaon sa DCGB Social Media Department, full force po dyan sa ng IT sina Richard Astor at sin Tricia Marie Litana. Yaon sa newsroom, kasuwang to dyan, mga tugang si Angel Mustasa, si Ringman, si Francia May Boras. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-celebrate sa ng anniversary, happy anniversary po. At saka sa mga bisita, mga nagbabiyahe, ingat po lagi sa kalsada. Sa mga nagduduman sa mga tourism sites ta. So, enjoy the sights but protect the environment, ha? Sa mga kababayan po niya to na nagpaparahay sa ospital, sana po makarecover na kita at makabelta sa ito pong araw daw na pagbuhay-buhay. Duman sa mga mabiyarahe, ingat po tabi, magdaranin pangadji. At saka sa mga mabiyahe na may darang bihikulo, yan, huwag tayong makalimot na umusal ng kaunting panalangin. Diyan po sa Manibela, Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. Yan. Para po ang biyahe natin matuninong. Kasi siyempre, huwag kalimutang i-check ang mga sasakyan, di ba? Yung acronym na Blue Bagets, yan po ang dapat ang sundan. Tangani po na maging ariglado kita sa pagbiyahe. Alright? Bueno, mga tugang, naghahanap kita ng impormasyon hali po dyan sa Bicol International Airport. Lalo duman sa mga flights, mga tugang kang mga airlines na napingyente kasudma matapos mga tugang na magkaigwaning problema so air traffic system duman po sa NAIA. So dakol na naapektaran mga tugang na mga biyahe international asin mga domestic flights. Nakansilar ang mga biyahe.
Ang sabi, kung nakapagparibok, pwede daang makauli sa probinsya. Pero dahil pasabot mga tugang kung ano na ang nangyari, no? Nag-try ko kita ng mga contact mga tugang kay Ma'am Cynthia Tumanot, ang area manager, kang kaap di po sa Legazpi. Pero dahil pa po nagsimbag. Dahil pa nagsisimbag. Si Joshua, pinag-alerto tamang kasubago kung aramon duman kung ano ang mga nangyari sa airport, kung may biyahe na ba ang duwang airlines ta, yung Cebu Pac at saka Philippine Airlines. Pero dahil pa po tabi kitang nakakalap na response ali po sa mga ano yan, amigo ta. Pasiring pa sana duman si Joshua, no? May mga nagarapot kaya, ta siyempre sa iba nabuyo, di ba? So iba at ang naglarga na kaswapon, buminalik sa aeroportong pinagalian. Okay? So mga international flight, dinivert. Pero ngunyan ang sabi, duman sa Manila, is resume na ang operation kang naiya. Kumusta digdi sa Bicol International Airport? Pwede na bang lumarga? Pwede na tabi na maglarga ang mga kababayan ta? O sin sumaabot, pwede nang mag-abot. Yan po ang mga kahaputan ka mga kababayan natin. At iyan po sabi nga ni, nagdulot po ng inconvenience sa halos dakol. Ang sabi ng Philippine Airlines, maabot sa 260,000 na mga pasahero ang napiktaran kito po na technical glitch sa senda pong air traffic system duman sa naiya kasudma. Medyo ngaya ano yan, napagal so ibang mga pasahero. And siyempre, natural, mga tugang, o sabi nga ni, 20,000 na pasahero ang apektado. At may mga domestic as in international flights na sa iba, mga tugang, kanan sila ang mga biyahe kasuod hapon na pagkaaga. Now, nag-resume mga tugang. Siyempre, kung air traffic system ang problema, baka magbarangga ng eroplano dyan. Kaya pa siguro si Dakinan Silar. Inayos muna. Ang sabi man, kang kaap, padagos ang koordinasyon sa mga airlines manubul sa mga biyahe. So, wala pong sagot, no? Si Ma'am Cynthia Tumanot, pinag-text ako kundi wala akong sagot, no? Kung pwede kitang tumawag para po sa iyang announcement o pronouncement manungod po dyan sa mga pangyayari kan flights, kung pwede nang mag-resume as in anong gigibon kayong mga kababayan niya to na nakatalaan na magbiyahe ngunyan na aldaw, di ba? As in sa mga nakatalaan na mag-arabot mga tugang hali sa Manila, tampigaralat kan sa inda pong mga kapamilya. So halat-halaton ta mga tugang ta paduman daatabi si Joshua sa BIA. Sana may matino tayong makausap doon. Holiday, pero sana walang holiday sa mga ganyanong mga utilities, di ba? Public utilities. At aram taman sa ang bulk ang pasahero ngunyan paing gusto. Kasi siyempre kada ko lang mauruli sa Manila, mga tugang tatapos na sa bakasyon. Hanggang ngunyan na lang. Tomorrow will be another day. Balik sa trabaho ang mga kababayan ta. Di ba? Ayan po tabi. And kaya dapat speedy ang satuya pong response dyan po sa mga queries ka mga kababayan natin. Alright? Bueno, alas 10:42 na po ang utong oras. Duman sa mga kababayan ta o magpakalarga na kamungunyan kung igwapang gasolina sa mga gasolinahan. May pasabat sa 2023 ang mga oil companies dito maiwasan because ito po ay kausa kan pagitaas kan presyo sa world market. As in siyempre sa pang rason is ini po na mga lockdown sa ibang mga nasyones. As in siyempre so padagos man na
pag gano yan, pag giwang-giwang kang balor kang piso kontra dolyar. So ang sabi, mga tugang, tomorrow at 6 o'clock in the morning, may estimate ang mga oil companies na sumakat sa 250 hanggang 280 ang kada litro ng gasolina. Daron na kulay niya. Ha? And pwede man na pumakol sa 2 Gs sa 240 ang magiging aumento sa kada litro ng diesel. Sa parte man kan kerosene o yung gas, mga tugang, pwedeng umabot sa 280 sa 3 pesos ang magiging aumento sa kada litro ng kerosene. Pangyari, adi, baraliktad na ngunyan. Dati yun ang mga barato, pati ang diesel, ang mahal ang gasolina. Pero ngunyan na ungusan na kang gasolina asin kerosene, kang diesel asin kang kerosene, ang gasolina. Kaya dakulungan yan ang gusto magbarakal daki autong pang di gasolina. Ha? Balik na. Sa mga misis, ito magandang balita natin, no? Dahil effective kaswagma, nagkaigwa na nin rollback ang presyo kan mga produktong petrolyo. Ha? May rollback, mga tugang, so paborito niya to na mga ano yan, mga kumpanya nin LPG effective January 1, nagpautob mga tugang nin 4.20 na takras sa kada kilo kan LPG. Abay, malaki-laki ito ha. Sinan ko, so cancel flights. Ha? Sinan ko sa messenger. Sino? So cancel flights. Ano? Pwede na? May mga cancel flights tulo. May cancel flights ngunyan. Sa messenger. Siya, may report ka? Sinan ko sa Ayan, sige lang. May mga nag-aralat sa tuya. May cancel flights ngunyan. Okay. Sa mga kabarangay ta. Okay, si Ans ba? Nandiyan si Ans? Okay, yan. Maki-update tayo kay Ans, mga tugang. Manungod po dyan sa query ka mga kababayan niya to. Manungod po sa flights. Diyan po sa ano. May radyo ako dumaan sa ibong. Gamitan na. Di ba? Ano yan may mga nag-aralat kaya kung kumusta nga yan dyan sa BIA, diretso ba talaga ang biyahe na? O yan, okay. Ans, good morning, go! Yes, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Igwaman giraray ni na mga kanseladong flight gikan sa Metro Manila pasisiring sa Legazpi, vice versa. Ini tabi Sir Mar, napag-araman kan DCTV News gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines o Kaap Area 5 sa pangyarihan ni General Manager Cynthia Tumanot kung sa ina duwang flight kan Cebu Pacific apektado ay may kinaraman digdi sa kumbaga kasuod mabaga nagpuon sa mga cancellation of flights dahil sa problema sa air traffic management. So Cebu Pacific ang apektadong flight iuning Manila to Daraga Pacific and vice versa ini mantang igwaman nin apektadong flight o canceled the flights man kana mga nakalihis na aldaw o kaya na nakalihis na oras sa Cebu Pacific to Daraga and vice versa. Pero sa ngunyan, naibalik na daw na transaksyon o kaya operasyon ka na mga flights sa Bicol International Airport, sharing man ka na sa Philippine Airlines na Manila o Daraga to Manila as in man vice versa. Pinagtaong asigurasyon kan Kaap Area 5 na nagabos na paagi pigigibon ninda para masolusyonan ining technical glitch na namamatian o kaya na-experience sa kansa indang na opisina. Lalo na dyan sa sentral nindang komandansyo kay opisina asin man na nagtataong asigurasyon na asikaso man ninda ini para man sa kapakanan kan mga pasahero na maurol ikutan na digdi sa Legazpi asin iso iba man mabaralik pasiring sa Metro Manila asin sa Cebu. Ayun, so kung sabi yun, resume na ang flight. As of 10 a.m., kinonfirmar ka na manamiyan to kan Bicol International Airport through Kaap Area 5 na normal lang ang operasyon. Normal lang operation. Both airlines, ha? Both so, airlines yung baga naman, may biyaheng morning at saka may biyaheng hapon. Oo. Balik na sinda sa dati, sa normal. Yes. Ayun, okay. So, maray na barita yan para sa mga kababayan natin. Okay, Hans, salamat.
And sabi man tabi, Sir Mark, ka Area 5 na nag-contact kita kay Attorney Neil Lopango at sa mga opisyalis dyan. And kay Ma'am Cynthia Tumanot, sinda asigurar na kunin kaso man daw may postponement naman kan mga air travel di pasisiring sa Daraga Airport, Bicol International Airport asin sa Metro Manila, tulos nin dining tatawanan ni magkakanigo aksyon para malikayan ang halawig na delay sa biyahe kan mga pasahero. Okay, sige, thank you. And tabi, Sir Marian, update halian sa Kaap Area 5, Ansi Galero, DCG. Thank you very much, son. So yan po tabi ang updates ta. Manungod po duman sa queries ka mga kababayan niya to. Manungod dyan sa pagkakansilar ka mga biyahe kan eroplano. Pero sabi as of 10 a.m. today, resume na po mga tuga ang mga biyahe. Both Philippine Airlines pagkatapos kan Cebu Pac na nagbabiyahe mga tugang Manila Daraga. Ha? Yan na po yung bagong code natin. Na hindi na LGP kundi DRP. Di ginamit yung DRG kasi mayroon nang gumagamit yan international, kaya DRP ang ginamit dyan para walang problema. So yan po tabi, salamatan po duman sa mga nagpaabot ng concern, para po dyan. And yun po duman sa mga kabarangay ta, maggano na lang tabi, magtaga asikaso na lang, ha? At ang sabi, mga tugang normal flight operations na nag-resumir, mga tugang unyang pong aldaw. Okay, so so mga may tickets, ayan, di maging kuha na lang po kamatabi dyan sa indo mga airlines dahil napiktaran mga tugang sa indang mga biyahe kasudma kan magsaparning technical glitch ang Kaap Air Traffic Management System. Okay? So, dakol ang nakansilar na biyahe. Ikaw nga ning nagbiyahe na, kundi buminalik, ito na naging problema. Di, ano yan, magayon po inita, makauli na ka mo. Ha? Ayan, so, mga mag-monitor lang po tabi diyan sa mga airlines. Please keep contact diyan sa mga airline companies ninyo na sasakyan. Manungod diyan sa pag-monitor ka mga status sa po mga flight. Dahil igwa mabagas ng mga website asin mga mga applications na ready. Okay? Asin igwa ng chat. Pwede mag-chat duman sa sendang may mga Facebook na ang Philippine Airlines, so pwede kayo mag-chat doon para po mag-iyahang kamo dyan po sa indo pong mga biyahe. So dakulang bagay po yan na dahil taong impormasyon nindo at sinapollow up ta. So, sabi kang Kaap, asin kan mga airline companies as of 10 o'clock in the morning, resume na po ang senda pong mga biyahe. Pasiring dyan and hali sa Manila, pasiring sa Bicol International Airport, asin Bicol International Airport to Manila. Okay? So yan mga kabarangay natin, para po sa immediate na information po sa Indo, tanganing dahil man kung magpara worries kung may pigalat ka mo, asin kung mga mabiyahe man, ayan po tabi, may biyahe na normal mga tugang dyan po sa Bicol International Airport. Sana lang hindi kayo maka-experience itong nangyari sa amin. Nangyari, yung galing kaming Korea sa Mario Joseph. Nakaluna na kami sa aeroplano. Dahil nag-aandar pa lang. Dahil nag-aabandi. Dahil nag-aandar. Mabo yung mapaandar. Pag landing dyan sa BIA, abo naman magadan. Nangyari talaga ngayon yan. Pero malatan importante, safe nyo subyay, sulayog nindo. Diyos Mario Joseph So anyway, dumaan po sa mga kabarangay tayo po tabi ang primero ng kada ka mga istorya niya to. Digdi po ito yung programa, aramo niya ito ngunyan pong aldaw na ini Monday, petsa 2 sa bulan po kan Enero 2023 sa pong special non-working day. Dineklarar yan ng Presidente duman sa Proclamation number 90. May idinugang na mga
holidays for 2023, nakasabay po yan na Enero 2, 2023. Tapos mayroon pa yata yung November 2, 2023 na holiday man, special non-working holiday. Special non-working day. Ibig sabihin, kung pumasok ka sa araw na yan, may dagdag na sweldo from your basic salary base po sa Department Order Candole. May dagdag yan na 30% kan sa imong basic wage kapag pumasok ka ngayong araw. Ayan. Igwa manin, ano yan, kung day ka naglaog, day kang dagdag. And then kung natsimpo ka na holiday, day off mo, rest day mo, na pumasok ka ngayon, ayan, mayroon pong dagdag din yan. Pero doon sa 30% na sa basic salary, mayroon pang parang 150% times the number of hours na sa imong pinagtrabaho. Yan. Kasabay sa overtime pa. Karakol yan ng mga mga pagpakiuron kang Department of Labor and Employment sa mga employers na mag-comply kan sa indang mga order para po sa interest man ka mga kababayan nato. Alright? So hopefully nakapag-enjoy ang gabos mga tugang kan holidays. And pagbalik nindo sa trabaho ngunyan, mga tugang, may daradara na kamong kusog asin ba kung babloy. May pigapod kasing di ba, Monday blues na tinatawag. Yeah? Lalo ngunyan yan, kumbaga halaba so naging bakasyon. Imagine from Friday, Saturday, Sunday, and then today. Di ba? So tomorrow, pag regular ng ralaogan, sana hindi kayo makaranas mga tugang nung tinatawag na Monday Blues. Yung bagang iuga kang biba rudan, biba rudan maglaog, biba rudan magtrabaho, because sigurado na magiging busy mga tugang ang mga government offices, dahilan po, particular sa mga local government units, dahilan po sa renewal ng unyan, kansenda po mga business permits. Hello? Maray ang ligas bita, nakagibot ulos din paagi, ang business and licensing permit department, kang Ligaspi, in-schedule ang mga barangay, mga tugang, para na magkaigwaning overcrowding o pag-urumul-umul. Diba? So, ngunyan na aldaw, sa aga, January 3, primera diya kang trabaho ninda, mapasiriring dyan sa pag-renew kan sa indang mga business licenses and permits, ang mga negosyante kan EMS Barrio, pagkatapos Barangay Sagpun. Iyo po yan na naka-schedule tomorrow. Okay? And then may following schedules, mga tugang na ipinagdeklarar, ang halaba ining sa Bitano, pon pitsa 4 hanggang pitsa 9. Diba? Pagkatapos sa pitsa 4, may mga barangay pa po tabi. Okay? So, pakihiling na lang duman sa mga schedule na pigpaluwas mga tugang kang At saka dinisiminate na mo ganun sa mga punong barangay nindo. Sana ipaskil ka mga punong barangay sa indo pong mga barangay hall. Iyan po na mga schedule na tanganing mailing na sana ang mga negosyante ta. Kung paano ba pag makapag-renew. 2023 na, panibago naman po yan na mga asikasuhon ta. Mabarakal kitang bagong sidula. Di ba? Pagkatapos renewal, mga tugang ka mga business permits and licenses. So yun po ang ginibukang Legazpi City. Nagpaluwas ng schedule sa sitintang barangay. Poon Enero hanggang Pebrero po yan. Okay, so 2 bulan na may oral daw, may mga naka-schedule na barangay na mapasiring dyan. Tangani pong day magbaraba, day magsurusuan kimaray. Okay? So, ilingon po ninyo schedule, tangani i-preparan din sa mga gagamiton. Yung mga kinakaipuan ng mga requisitos, baga tangani pagpasiring duman, tranquilo na, diretso na. Okay? Sa ibaba ng mga local government, pigpapakatog ninda itong boss, di ba? Yung BOSS, ano na tawag doon, Hans, kang BOSS? Yung business, ano to? Nakalimutan ko. Ang difícil pag senior citizen,
May mga lapses naman. Ano? Business one-stop. One-stop shop. Yan. Boss, business one-stop shop. Pigigibo yan sa mga munisipyo. Titiripunin da itong mga involved sa licensing, di ba? Yung Bureau of Fire na ma-issue mga tugang kang itong ano yan, fire safety, di ba? At saka may binabayaran din dyan ng mga negosyante sa Sainda. Pagkatapos, siyempre, yaon dyan sa planning, gabos, sa mga nagpipirma, yaon sa nasasarong lugar. Tanganing pagpasiring dumang kan negosyante, diretso ang dalagan. Sarong sa ng lugar duman, halimbawa sa gym. Duman ibinugtak, di duman madalagan sa mga negosyante. Madali yun sana. Day, itong kung sain-sain ka maburbangga. Yun ang pagpigiribo para po sa ease of doing business. Yan, kan mga kababayan natin. And antimano, paglampas mo duman sa pinaka-ultimong sektor, madadara mo na pauli so sa imo pong license na pirmado na mga tugang kan alkalde. Pwede mo nang ipaskill mga tugang sa sa indong mga establishmento. So those are the things mga tugang na dapat natong tandaan. The earlier na makapag-renew kita, the better. Okay? And sa mga new businesses, naman, pa-share ka mo dyan sa mga opisina kan Department of Trade and Industry para po sa indong business name. Very important yun po yan. Prerequisite yan para po kamo maka-operate ng business, dapat may business name muna. Yeah. Bagiwan ang business name and then go to the LGUs para po dyan. And then, syempre, pati yung mga sa SSS. Kasi nyo yung mga sa private, tagani po na mag-areglado ang dalagan mga tugang kasatuya pong mga transacciones dyan sa pag-renew. Kansa ng mga licenses, business permits sa mga lambang area kung sa inyo ang po naman sa mga negosyo. Alright. Standby lang po mga tugang. We will be back sa mga dagdapang story after the news break. Siyempre, ang sa po mga pagirumdum sa mga kababayan mga misis na nagluluto sa kunyan, rikas-rikasan, taod na naman. Magbabalik kami. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay! Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawatan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon.
Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Padagos sa naglulobo ang kantidad kan danyo sa infrastruktura, agrikultura asin irigasyon na kan pagbaha dara ka namamatayan na makusog na pag-uran sa nagkapirang rehiyon sa nasyon. Sa pinakahuring record kang National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, puminakol na sa sobra 1.1 billion pesos ang danyo sa infrastruktura sa Mimaropa, Region 5, 9, 10, 11 asin Caraga. Mientras sa suminakat naman sa 243 milyon pesos ang danyo sa agrikultura sa kapareho man na rehiyon. Mantang sobra na sa 2 milyon pesos ang iwinalat na danyos kan maraot na panahon sa irigasyon. Sa ngunya, nasa 134,605 mga pamilya o kapareho nin 524,150 mga individual na anggikan sa 938 na barangay sa Mimaropa, Region 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Caraga asin Barm ang naapektaran kan maraot na panahon. Sa nasabing numero, 4,604 na pamilya o sobra sa 15,000 na individual ang paramientas na nagsisirong asin nagdadago sa 151 na mga evacuation centers. Yan ang pangalas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay.
Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Alright, mga tuwang balik po kita sa yung programa ko niyang pong aldaw nin Lunes, Enero 2, 2023. 7 minutes makalipas po ang alas sa 11 in pagkaudto. Dire-diretso kita hanggang alas 12 sa mga dugang pa mga impormasyon para po sa mga kababayan niya itong niyang pong aldaw. Duman sa mga kababayan ta na nagkapurtukan, manarampa ka mo. Pangyayari nakapag-restore pa lang ko ta kining zero kanakaging mga taon na di zero ang Bicol, pero ngunyan mga tugang sabi kang report sa national office kang DOH luminangkaw ngunyan so parang kita may pinakalangkaw na from zero nakarestore mga tugang ng 15. May huminabol pa kayang 8 mga tugang kan yan hanggang pitsa 1 paglaog kang bagong taon may huminabol pang 8, may naputo kaning Quitis, may naputo kaning 5-star, pagkatapos may naputo kaning buga, ibang improvised cannon, no? Yan ang ginamit nagkarulugadan sa iba, may nagkawaragas mga tugang so Suguramoy, may uminitom sutalinga, may napanggasan mga tugang sa paa. Ay nako, kailan tayo matututo? Alright, dugangan na po mga istorya po dyan sa luwas. Dumagat sa 3rd District, sa linya ni Paring Jimmy na salita. Jim, Happy New Year! Please come in! Yes, Lamar, Happy New Year! Sa mga dagdag niya tong balita, gabos pa ukudon kung ano ang plano kan presenting administrasyon sa lindong ni Gobernador Grex Lagman duman sa Barangay Pantao kung matatandaan panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara i-declare ining economic zone tabi Mar. Ta kutana kung halimbawa guminana giraray ito. So dating gobernador ka nakaaging eleksyon, ang plano maging aktibado as in operational ang Pantao Port, kaya kagulping mga proyekto digday as in pundong ibinobo para sa improvement as in development kan Pantao Port kung saan sa mga proyekto seawall, mga building, iraon na digdimar, tan plano, iyon na ma-operate na nga ni ini. Kung matatandaan, hali sa PPA, ibig taong puder na baga ini ang management sa provincial government. Pagkatapos naglaog sa dadaog si Gobernador Bichara, naglaog si dating Gobernador Noel Rosal, ngunyan, diretso so mga patrabaho, and ngunyan, nadikyo, nagsalida si Gobernador Grex Lagman. Dahil na maintindihan kung ano nan plano kan presente na Gobernador digdi sa Pantao Port. Sa pag-aram niya to, gariday pangani nagpapasyar o nahiling kan presenting Gobernador por medyo sa kabisihan man iyon hapot kung ano nan mga puturong plano kan Pantao Port na ini sa pagsabing sayang kan binubong gastos digdikan probinsya kung ini mga turog man giraray an pagbungkaras kan ekonomiya dahilan sa kung ini mag-operate dakulang bagay ko tanan na makakabutong sa ekonomiya kan libon bako sa libon kundi kana probinsya ni Albay dahil ta so planong inot kay ni kan dating Gobernador Bichara magiging operational na ini
asin iguanan in biyahe digde an mga barko na bimar. Yan, ang problema dyan, ang makipot na tinampo. Iguanin mga alternatibong plano na. Actually, iguanan in binuksan digde, pero dahil pa man natatapos. So, saro naman siya ng problema ko na digdimar. O ining so sa inutan kan sityo Dumalagan, sa Guminaba, dahil pa man nagkakairiray. Kaya nakulpan mga aras si kasuhon digdig ko na dapat oran. Pero so, yun nga niyan, nagbarago-bago ki gobernador, ay na maintindihan, magin kan barangay kung ano na ang mga futuro kan proyektong ini. Yan ano yan, sa presenteng sitwasyon kan tinampo dyan, sa assessment mo, kaya na daw dumalagan niya ng mga haralaba na mga bikulo? Yan ang magiging problema dyan because that will be economically visible, viable kung ay mga produkto dyan ang mag-aagi. Puta na. Kasi kung pampasahiro man sana, ay garo, bako masyadong dakulang epekto kayan. Bako sa napasahero, so mga kargamento, halimbawa. Kaya nga, paano tayo luluwas dyan ang kargamento kung ang tinampo arugaan? Igwanging igwang mga survey digdi na igwanin liliklika iba na bako na ay ni anaagihan. Pero dahil pa nagigibo. Pero napunan pa sana. Nabuksan pa sana. Igwani actually supig barita niya to kan mga inot. Igwang bulod na digding binuksan. Ang problema opening sana dahil man pwedeng agihan tatindugunon. Ang sabi na kay puhan tapyasan. Di kita kaigdig sa Pilipinas, gigawa ang bulod. Sige sa Dungan sa ibang bansa, liluho ang bulod. Pwede, dahil taman maintindihan. Tas siyempre, duman sa dinumanta sa South Korea. So texture kan, pigiling ko man kaya, so texture kan bulod duman, gari limestone na matagas. Ayan, digdi labo kung bubusion mo ini magagabat supurong daga digdi iba man ang tekstura. Yan ang naging problema digdi dakulo na pati ng bagitang binuksan haralang kawon tapos grabing mga kurbada. Grabing kurbada. Yan nagang napigtataram ka ito ni Mayor Tainando na ini nga sa nagiging problema na imbis nga streeton kakadagabi pa kurbada pa. Ipigtaw niya nga yung hemplo ang papiyuduran nga haling ligaw 200 na kurbada. Maabot ka ngayon duman, makapi-kapi ka duman kay Vice Mayor dati? Lula ka na. Lula ka na. Ano pa, ilan sa siguro. Lalo dyan papantaw. Diba? Dakulaw ng mga truck o bull of trucks ang pwedeng mag-aragi dyan para iluwas sa mga produkto. Dakulang tabang talaga yan. Kung ang produkto mo maghali pang Manila ito transporter, halang ka ang pamasahe. Correct. Kung dyan yan maghali, hindi medyo bawas-bawas. Ang tracking mo, hali na sana dyan. Correct. Tapos, ang problema, pagluwas. Ang pagtransporter na, tapos tinampo, ikaw ang mga binuksan na tinampo, dahil man nagamit, sayang kang pundo. Yan ang problema natin. Yan ang dito din masabutan. Kung dahil tulos yan pipa-expedite kan Regional Development Council, na di ba magbubuso lang kay ekonomiya, bako? Dapat ini matawanin atensyon na ini naabot niya to. Inda sana mga kuha niya to kun ini naabot ini. Di ba kasi ang iling ta dyan is bako man lamang dapat albay sa na makinabang yan. The whole of Bicol. Ang punto digdi ining binuruksan. Ano na ini tatarapuson sayang lamang kang pundo. Yan. Bata dakulaon ng pundo pag road opening. O ni Supantaw Portpik para bubuan ki pondo. Dahil man sa tinampo sabay-sabay na pigde kuan dapat sabay sa inot ko ta na nga ni so tinampo. Iyan ang dapat na turo karon yang kan mga tira nga may mga asusunod baga. Si sayang pamayo kan RDC nang unyan kung baga wara na si waday naman baga dati si Gobernador Noel Rosal. Day pa sa baka subays. Inda yan ang dapat na magkasarabutan. Tadakulo ng mga proyekto tadigde. Na dapat matawanin dakulaunan aspeto na makakabutong pa itaas sa ekonomiya ta. Pero mo yan ang dapat nagibuan ni Deki Summit. Yan. Teleponin na gabos na stakeholders dyan, mag-ururon sinda, ano ba ka talaga kuyak? Sayang kan Pantaw Port na ini panahon pa ni Gloro GMA. Taro kayan, sige nang patrabaho duman sa pier mismo. At yan kayan, balbala naman ka mga okol, dirang ka na naman.
Rangka na naman. Dahil man Hindi, nagamit. Di ba? Oo. Ay, sus, Kaya Mario. dahil kita maasinso, kung sige sa nampuon. O, dapat ko ta, bago umabot duman, o digding ko na sa bungad. Correct. Di ba? Ano mga, dapat gibuhan ng kipagi yan. Paiwasan tinampo, aliw ng kurbada, aliw ng tukadon. Tangani sa mga truck na madipisilan. Tapos may mga alternatibo nga kiyang kung halimbawa nagrasa, yung kung Yan. ano. Oh, Kaya nang tadigday, planning. Siya ng bugi kwarta. Ayun nga niya. Ma-retire ka na, magkandidato ka. Ay, digdi sana ako. Digdi na ako magadan sa DCGB. O ba, may nakagali. Diyan ka sana. Maka-enjoy yung digdi. Susaro, dinulagan na kita. Ay, duman, may biyahe ka rin, may biyahe. Nasa travel. Nasa travel. Anyway, so yan tabi, Mar. Mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. It's high time siguro sa bagong liderato kang Kapitolyo yan. Ay kay Governor Greg siguro dapat na i-consider rin even kan sangguni ang panlalawigan. Imbestigaran na nindo ano nangyayari diyan. 'Di ba? Billions of pesos ang pigbubuo-buo diyan. Dahil man napapagkinabangan. Not even itong pagtransportar sana. Wala pa dahil pa man nagagamit ang pier. Sige sana ang irahita. Ngunyan ang piglalaw matutunan diyan na magbuboost kan economic boom mga tugang kan Bicolandia. Kanalbay in particular. Yung pagdagsa dyan kan itong mga cargo vessels na pwedeng lunadan po ng mga produkto na iluluwas ta dyan. Haling Manila o haling bang mga parte kang nasyon, haling Cebu o sa ipa man na parte, maski abing sa ibang bansa, pwede dyan magdoong mga tugang. Di, at least bawas-bawas sa pagbiyahe o pagtransportar. Kung ang problema dyan talaga, punta ka ito, kang pinunan yan, yung tinampo. Pwede naman sa nagrarasa yung naglulubog na may liquefaction ka raw. Yung mga tukadunan tapos kurbada ako na. Kurbada sirada dyan. Dahil kaya nga manobra dyan ang mga 10-wheeler o kaya yung mga trailers. Paano ba? Hindi tayo abanti talaga dyan. May problema kita dyan. So hopefully mag-iba ng paagi, alternatibo. Pag-urulayan na nindo yan. Tasayang tang kwarta. Urawang ang nakatukaw mga tugang sa Kamara de Representantes. Bicolano. Sa Committee on Finance, yugyugununan mo di dakulang bagay ko ta, kundi dapat sana na ariglarong kimaray. Yeah. Partner Al, Mario nasa linya. Partner Al, 20 minutes, makalipas ang alas 11. Good morning. Yes, partner. Happy New Year pa rin. Happy New Year. More business ang piglalauman ngunyan na 2023. Digdi sa southern area kan Legazpi. Ini ngunyan ang nahiling na potensyal talaga kan lugar na ini pasiring sa daraga dahil ngunyan pa sana nahihiling na partner ang mga development sa negosyo o nasain kakapira ng mga gasoline stations ang piguturugdok mo dyan digdi sa area kan Taysan. Ang negosyong ini, sabi kaniba pagkapatunay na talagang nahiling kan mga negosyante ang potensyal dahil sa padagos na pagdakol kan volume nin populasyon digdi sa southern area kan Legazpi pasiring sa daraga. Apera kayan magripakuman digdi partner at pag-develop kan mga subdivision na binarakal na kan mga darakulaon na kumpanya aros nagkukurumpetensya sinda sa pag-develop kan nagkakapirang lugar digdi sa south area kan Legazpi para gibuhon na subdivision. Dakol pang nareparong mga negosyo ang nagaburotoan ngunyan may mga o digdi naman sa Taysan igwaki mga litsonanin manok, mga lutuanin manok. Nagburotoan na digdi sa area kan Taysan and sa mga sari-sari store na lalong nagdadakol ngunyan kaya nanuturan na siring kanian na naging potoro talaga and lalo na ngunyan na taon na medyo marayray ang sitwasyon kan ekonomiya dahil tapos naman sa pandemyang COVID. Kaya iyon niya na hiling na potensyal talaga kan mga darakulang politiko digdi baga sa Albay si Anaco Bicol, sina Congressman Joey Salceda talagang nagatarabang
na mapakarayaan na lugar na ini kan South and parte naman kan Daraga konektado yan gabos dyan sa Bicol International Airport. Kaya padago sa pag-develop kan lugar na ni kaya pigilaw man tabi partner nangon niya na 2023 dakol na mga negosyo ang maburot pa sa mga lugar na ini. Ayun. Yan pa informasyon alay sa South kan Legazpi area, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Lipat kita kay Joshua James Bino sa dugay natong impormasyon. Joshua, good morning. Happy New Year. Go. Happy New Year, Tabi Papa Mar. Happy New Year sa mga paraan tabay. Ano yun kung yung Tabi Papa Mar digdi sa Bicol International Airport, Barangay Alubo, Daraga Albay, particularmente naman digdi sa opisina kan Kaap Area 5. Pero susug mga Tabi Sherman, nadawag ko naman kasi bago sa report ni Ate Ange na kumbaga balik na sa regular o normal ang dalagan kan mga flights man tabi di December matapos na maka-experience man ng mga glitches flights and yung mangyani palang gilay sir man dawayaw kita digdi dahil man palang kita ki makakaulay personal holiday palang nalanggad ngunyan na sir Mar dahil man ki mga nagralaog na personals kan Kaap sigun digdi sa dang nakabantay may biyayang eroplano din personal kang Kaap. Yung taramon sa tabi Sir Markan ha. Kumusta dyan? Kumusta ang sitwasyon dyan sa luwas? Dakol na pasahero? Sa sitwasyon tabi Sir Mar, siguro mananggad, balik na so dalagan kan flights. Nagkaperang minutos ang nakali sa pagburubantay tadigdi. May naglapag ng aeroplano kan Philippine Airlines. Kung kaya, yung tabi iyan na Sir Mar, ang sitwasyon digdi, normal naman. So dati bagang sitwasyon na may nag-aarabang na mga mga taxi, so mga nag-aarabang na mga kapamilya, and doon itabi sir sa kunyan, may nagruluwas naman ng mga nagbaraba na pasahero. Hey, yun. Pero may inapot ka dyan kung may naglanding na o naglarga na? So bago tabi, may naglanding na sir Mar, may naglapag ng sa Philippine Airlines. Pag may naglanding, di, siyempre may malargang ali, digdi. Correct. Okay, sige. So, yung tabi, Sir Mar, ang mga additional tapang mga sitwasyon sa palibot, live manali digdi sa Bicol International Airport, Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. On assignment po yan dyan sa Bicol International Airport. So, yan po, ang konfirmasyon po yan, resumer na ang biyahe kan aeroplano. Dyan po sa nasambit na aeropuerto. Okay? Good morning kay Sally Losada. Yan. Sabi ni Sally, good morning Sir Mar. Ask ko lang po kung pwede na kaya magbayad ng electric bill sa mga bayad center. Thank you Sir Mar. Sa katabing lugar. At base sa abiso, mga tugang kang Aleco, ang bukas na mga mga bayad centers na mag-aako ng bayad o transaksyon po na alas 8 ng aga alas 5 ng hapon. So mga collection offices po kan nito kamalig asin Daraga. Yan. Open sinda ngunya na January to 2023. Okay? So sumir ang gabos sa transaksyon mga tugang sa aga January 3, 2023. Okay? O yan. Okay? Yan po tabi, sana mabuksan gabos ang mga bayad centers, tangani po, as in collection offices, tangani po na makabayad tulos sa mga kababayan to, may kwarta pa. At saka nganing makatabang, makaskas ang koleksyon kang Aleco, tanganing may pambayad duman sa suppliers. Di ba? Tayo po yan ang concern tangon yan. Dahil sabi baga, sa tuya ngaya ini, kooperatiba tayo ini, di magturuang-tuwang kita. Si Governor Grex, mga tugang igwaning mga lakdang na ginibo, para masiguro ngayon na igwaning supply ng kuryente sa satuya. Pero garo luminaog garo sa emergency power agreement, no? Araw kang ginibo kato kan apik, tangani na sure na igwang mga maglalaog na may makakuha ng kuryente. Pero ano daw nangyari na, duman sa nagbibiding baga na pinag-gibok ang Aleco, di ba? I think naipasar na ito kang board and garo pendyente garo sa ERC.
selection process, di ba? At aduman, pag igwa ka ito, makakahanap ka, makakapagpabiling ka, makahanap ka ng mas baba, di ba? Bakit itong araw kayo nagka-emergency ka, kung anong presyonin da yung kabakalon mo, di ba? Kung may selection bid process ka, kung parang taon mo yan, arugan, maski pa lumanggaw, yan ang sa imong presyo. Ewan natin kung anong pa nangyari doon, okay? But anyway, ang pinakamagandang din na nahiling ta is yung eagerness ng mga kababayan ta na magbayad. So yan man ang dapat na tawan ning ano yan, ning aksyon kang alay ko na yan ang mga mabarayadan, makumudar at the soonest and fastest time, tangani po na dayman mauyam. Imagine, bayad ka na para palinyaw kung pinagkialay yun, no na. Di ba? May mga senior citizens na mabayad, tawan po ning fast lane yan. May PWD, bandos, pasang isang fast lane yan. Di ba? Tangani po na makakolekta, makaskas. Di ba? At yun po yan ang kaipuan ta, may pambayad dapat, permit, akong dae. Yan po magiging problema natin. Although may mga assurance na hindi kanya madiklum. Ngunyan na 2023. Di ba? Yan po tabi. Sana yung competitive selection process, yung CSP na tinatawag, ma-ariglar po yan, ma-asikaso talaga. Di ba? Tayan man ang pagparalaban ba ito, mga tugang ni former Congressman Attorney Pido Garbin, di ba? Sa iyang krusada na dapat may CSP talaga, competitive selection process, tangani na so alay ko makahanap kung ano may pinakabarato doon man sumabakal, di ba? Kasi kung may emergency lang, di siyempre kung anong presyo duman, iyon man itong sasahuon mo, babakalon mo, para lang masiguro na igwa kang kuryente. Kung baka makahanap din mas barato pa, kung may CSP nga, di mas barato. Kung makabid ngayon ng ano. Kundi sabi baga, kaya luminag duman sa emergency power agreement dahil garo ngayang nagtatalamatang pani ba na mag-opresir sa alay ko. Ayan. Pero kung siyempre kung igwaning competitive selection process, di open kang alay ko ang bidding. Di may mga mabid na pwede sindang magbabakal, di ba? Dahil manan maabantian mga power sources natin kung dahil sindang magbakal ng kooperatiba, dahil magbakal siya ng kuryente, masasayang yan sa indang para saray naan, di ba? Magtarabang na lang, tabi, magbayad nin tama. Sana nga magpaluwas ng executive order ang gobernador, nang gabos na departamento de gobyerno nasakop garo kang probinsya, or even encourage the national government agencies to pay their bills at once kapag daw na minsan yan ang garong nakakapahaloy, di ba, ng mga darakulang mga entities. Mas maray pa sa mga saranit kita nakabayad tulos, pero uning darakula may mga pinjenti, di ba? Sana all, di ba, gabos magtarabang tabag na whether you are a government agencies, dapat nasabutan na sitwasyon niyang kang alay ko, walang pera. Yan po, walang pera na ipaparoros, kaya naglalaom kita dyan po mga tugang sa koleksyon. Kapag gumewang ang koleksyon, may problema. Di ba? Kaya dapat na maglibuan talaga ng magayon na sistema, ang koleksyon system. Mga tugang tangani na lalong magigo sa pagbayad ang mga kababayan nato na konsumidor ng kuryente. Alright, mga tugang 11:30 na po ang satuyang oras para po sa mga kababayan nating nag-antabay. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Pai! Nata, totoo na magkaiba ang penalidad sa 15 anyos ang edad na ng habas kumpara sa may edad 30 anyos na maski parehong krimen ang sa indang nakomiter? Totoo yan. Sigon sa Republic Act 9344 na inamyendaran kan Republic Act 10630, ang 30 anyos saro ng adult, mantang ang 15 anyos konsideradong aki pa sa lindong kanlay. Apwera sa edad, ang abilidad kan sarong aki asin kan may edad na o adult na mag-isip asin magdesisyon, magkaiba man. Oh, iyo? Iyo.
Aramo, sigun sa pag-aadal, ang utakan aki nagpapadagos na mag-develop sagkod na siya maging 25 anyos ang edad. Dahilan kaini, ang aki dai pang abilidad na depensahan ang sa iyang sadiri asin magpili nin tama arob kan may edad na. Nya, paano na palan so ginibo niyang panghahabas? Libre na. Tibaan magparagi bulugod iyanin kabuahan ta daiman siya mapipreso. Aw daiman, dahilan nga ni sa sinabi kong pagkakaiba kan aki asin adults na mag-isip, importante na may separadong paagi asin sistema tanganing pareho sindang mapanimbag asin madisiplina susog sa saindang edad asin abilidad. Digdiminala og an epektibong papel kan Juvenile and Justice Welfare Act. Magayon palan iyan adi. Kung sa bagay, bako man talaga kriminal ang mga aki. Tama ka dyan, dahil ang Juvenile Justice Welfare Act sarong restorative justice principle. Sa irarom kan prinsipyong ini, ang krimen pighihiling bako sa nang bayulasyon sa ley kundi pagkarumpag kan sarong marhay na relasyon asin rason para makakulog nin buot kan iba. Nya paano po ang sistema tanganing mapanimbag asin madisiplina ang aki na guminibo nin sala? Pigigibo iyan sa paagi nin dialogo, hands-on initiative asin manlain-lain na programa tanganing masiguro na dai na mautrupaan sa iyang ginibo asin maging marhay na syudadano ang mga aki sa mga maabot na aldaw. Sa paaging ini, nako akan biktima ang hustisya asin namantinir na ligtas ang komunidad. Marhay palan talaga ang kamauotan kan Juvenile Justice Welfare Act. Sige po, salamaton. Mauli na po ako. Istorya ko ini sa mga magurang ko, asin mga tugang. Para sa karagdagang detalye, manugod sa Juvenile Justice Welfare Act, magduman sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa ating programa. Aramon Yato ng pungaldaw na inin Lunes. And duman sa mga kababayan po nyato, mayroon na lang tayong 25 minutes bago po mag-alas 12 nin pagkaudo sa mga may lalakawang po tabi. Rekas-rekas ang taod na naman sa mga misis na nagluluto. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Yan, okay. Mga batit, mga aki, mag-arasikaso to sa aga may eskwela na. So mga binarabad din mga notebook kasi mga papel sa gilid, ikarag na sa bag. Nangyayari. Alright. Ay, huwag kalimutan mag-exercise mga kababayan, especially mga senior citizens. Ha? Kahit 10 minutes lang, kahit nakaupo, pwede kang mag-exercise. Marami tayong kinain. Diba? Ng mga high in calories. Kanakaagi at saka may mga fats. Kanakaagi pong holiday season. Time to burn the fats.
mag-exercise po tangani po na may problema. At saka, yung sabi ng Department of Health, update natin sa resolutions natin ngayon, New Year's resolution, isama natin ang updating ng ating bakuna. Yan. Kontra COVID-19. Kung dahil pa kita nakapabooster, magpabooster na. Kung dahil pa nakapabakuna, magpabakuna na. Pangyari, duman pa lang dyan sa China, kaya nagparadakol ta. Sus Mariusip, kadak lang kan mga pasyente na pigdalagan, mga may edad, mga senior citizens na rin nagpabakuna. Pangyari. Yung nagabot nga, anong nangyari nga sa Sinovac nga kan China? Tarong nga ito, dakulungan lugod nga sa India, yun, mga senior citizens daw po ang hindi nagpabakuna. Kaya dumami ulit. Yeah. So, digdi man sa tuya, sabi po ka mga otoridad, naghababa at saka nasa 70% ang 70 milyon, 71.2 milyon na ang bakunado. Mga tugang na mga Pilipino. Okay? Kaya medyo marirahay na kidit, pero dahil dapat magkampante because may mga subvariants na padagos pong nagbubutwa na ang sabi mas nakakaulakit sa iba. So kung wala kang pandepensa mananggad sa lawas mo, paano kita kayan makabanti? Piring igupo tayo yun, tirahin tayo yan, di ba? So wala, maraming mga doubts yung iba, pero scientifically and medically, wala namang nangyari sa amin Ako, nakaduwang booster na ako kaya nagalat nga yung pantulo. Tabata, senior na mabagita, di ka, depensa lamang, di ba? Di ba? Yan po ang mga helang na sangon yan. Yan na po ang mga sabi nga ni kaya pinag-arabangan. Although sabi ba kan Senado, actually ngayon bako naman niya kalamidad iyan. Tadi naglarabangan state of calamity ang Pilipinas dahil lang po sa COVID-19. So may mga expressions ko niya, may mga pagbubuso lang, ay aliyon talaga ang kasunta na. Iyan man, ginibot ang ani na madali na makapag-purchase ang gobyerno ng mga kakaipuhanan para po labanan ng COVID-19. Di ba? Kapag may state of calamity, baga, pwede ka mag-emergency purchase, including local government units. Ngunyan, natapos na kan kampit sa 31. Di ba? Pigalat ko niyan kung anong magiging go signal kang presidente, kung ipapalawigon niya yan o dahi na. Ayan po, pigalat hanggang ngunyan, dahil po na pronouncement mga tugang ang Malacanang kung papalawigon ang state of calamity dahil sa COVID-19. Di ba? Hintayin natin yan. Okay, hello kay Kuya Bob Nakandano. Good morning, Yamar. Happy New Year. Yan. Ang nangyari, nakabuelo pa lang si Kuya Bob ka nakagisabado. Okay, and hello kay partner, Joel Barameda, dyan po sa Bakakay. Happy New Year nga, Papa Mar. Bati po, happy birthday sa pamangkin ko, Alaysa Nicole Barcia, and shout out po, salamat. Yan. Hello kay Tia Maming, Carmen Barameda, dyan po sa Bakakay. Barangay 13. Home along the riverside. Home along the river to. Good morning sa inyo dyan. And siyempre kay Tio Jose, at saka kay Mamay Sely, dyan po sa sirima kay Atinis na Barcedas, dyan po sa San Pedro sa Bakakay. Okay, sa Vargas family dyan sa Kaugutan, good morning sa inyo. And siyempre good morning man mga tugang kay classmate na parang brother ko na, si classmate Noel Bismonte. Iyan, salamaton classmate sa pirming pag-asikaso pag nagpapasyar. Hello kay Ate Flery Arcaming Gaviria, good morning Kuya Mar. Happy New Year. Tanong ko lang po, wala bang office ang Aleco? Magbabayad sana kami ngayon kasi ang due date, thanks. Ay, bukas mo niyan. Asa na nga yung bukas po, tabi, duman sa sa opisina ninda. Hanggang alas 5 tabi. Ayan, hanggang alas 5 bukas. Para makapagbayad kayo. Okay? Ayan, alright. O dugangan tayo istorya, mga tugali po dyan sa luwas. Nasa linya si Papa Luwins Barcena. Papa Luwins, good morning, please come in.
Salamat tabi Sir Padingmar. Good morning. Good morning sa Kaparantabay. Happy New Year. Sa madagdag pang bareta na hadit man giraray sa oras na ini nakataga barangay Buyuan Ligas City dahil tadai man giraray tabi partner na pupugulan ang pagbulo man giraray kan baha ali dyan sa bubukasan na road opening project dyan sa sambitan ng barangay sa may itaas ng Gadkan Kapilya. Paano? Daing kali? Dapat ko tayo gibuan ng kali. Oho. Pasok kaling na kung dyan sa baba, paano na? Road to that. Nangyari. Buda, ayakpit. Ayakpit? Ayakpit sudag sa slow. Jesus. Naging kunyan lugod salog-salog ang lugar na yun sa may tagiliran kan chapel. Ang nagiging salugan. Ang maraot ka kung tugdason lugod sa chapel. Daima. Kung day magkurbada. Iyan sana. Di ba? Taman masabutan ang volume kan tubig baga because Correct. water 6 is on level. O, kung sa inyo nga baba na duman ang dalagan. Roger to da. Maringon nyo to nakakakurbada pa. Nakakakurbada pa. Paano Pinadiretso kung grabe ang volume kang tubig na umagi dyan, di paano? Correct. Hanggang ngunyan pala, di pa nasikasuhan. Hanggang ngunyan. Tarami na sininong mo. Ongoing pa daw. Tarami na sininong mo. Pakadatig ng pinimay na rin eh. O, ito paano yun eh. Iya. Tara man na. Tira. Ay. O tayo ni tabi partner Mar. Dahil maninimani ni garan na sitwasyon na ini. Dahil yun na nga ni tabi partner Mar ang proyekto pala ang nakagigibo kay ni iyo ang DPWH Region 5. Sa pag-follow up man kan DCGB News sa nasambitan ng opisina kay Madam Lucy Castañeda. Pero bakong may kontratista yan? Igwa. Dapat na sikasuhon kan DPWH. Oo. Sabihan sa kontratista, ayusin nyo anak, kundi di ka makakolekta. Iyon na nga riyan ang problema, pinagigibo man daw. ang problema, kung road opening sana yan, dekolekta na. Iyan sana. Tabukas na. Pero kung road opening with concreting, aday pa. Correct. Pakikirip mo daw kung ano nang tigdal sining tinampong ining ginibo. Oo. Ano, road opening sana ni with concreting ini. O with graveling. Kanal daw. Ha? May dagdagon dyan na kanal. Jesus Mario. Tanganing mga volcanic debris dapat magwarawaan. Pero ilingon mo ang tantig Ate Lucy din mailing nanti kung ano ang title kang programa ang kang project naan. O diyan mo masabutan an. Ang title kang programa tabi partner Mark, construction of road opening project of bypass road Buyuan to Matanag to BEC Road. Ano da? Buyuan Matanag to BEC Road. Day ano sa pinaka-title? Construction and road opening. And road opening. Oo. May road opening sa construction ha? Oo, construction and road opening. Tayan kaya di gusto sabihin, man talagang tinampo. Di gusto sabihin, ang pera kan binuksan iyan, di road opening, may construction, sisimintonan. Sisimintohon. Ang problema, duman sa program of work, daing ditsing. Yan. Kulang sa sahog. Litsirong mo. Yan ang film depicto kang programa. Dapat sabay-sabay yan. Iyon na nga ni. Di ba? Tanganin din nasasayang. Arog kaya na nakakapirwisyo sa baba. Sisay mo niyan an mataoning asistensya duman sa napirwisyo. Ang magigiluhon tabi Pater Markan DPWH, iyon na nga nito ma-realign kan budget, naka-realign naman daw kan budget nun yan na taon 2023. Tangani nang makagib nin road canal, tapos sagkod duman na baba, supig sa saluhan ng gadigdi sa may chapel hanggang pababa nating nagbabahaan. Papahiwason daw duman so road canal. Pirang kilometro yan? Mga more or less tabi Partner Mar, nasa lagpas 4 kilometros ini. 4 kilometers, guranong kantidad? Komunidad. Guranong kantidad? Nasa 200 million plus. Yung gigununan man, 200 million din kali? Oo. Yung di kabrang buhay tayo ni. Marasalamat sinang dahil nadidiskwidong nyo sa buyuan. Dae. Pasalamat sinda, taday kita pigdadali ni dikitudukan shear line. Correct. At ako nachimpong ang nasa partanig di arog sa Mindanao, hindi ako sana. Oo, talagang natural sa kayan tabi Partner Mar. Dahil man malinigaran na ma-erode ng gadso, siyempre makakalbo ba yan, road opening nga ni. Di mabulos ini pababa. Ito paano? Pagka-road opening, dahil pamanggarong graveling,
Iyan sa. Di ba? Kaya magabaga mo siminton, taka mong gravel. Oo. Tanganing maging maging dasok ang irarom. Ang naling ta duman, tigdadasok. Ay. Oh. Sus Maria Joseph na patrabaho tayo ni. Ngunyan tabi Patermar. Ngunyan, may pinagigibo man daw na mga temporary solutions sa DPWH. Ngunyan tangani nang day daw makawa so volcanic debris. May pigigibo pa lang dyan, natitipon kan DPWH personnel. So nga, daga dyan sa may likodan kang kapilya, tanganing day magwawa pababa. Ngunyan, may biltada man sa DPWH. Ang sigon kay Madam Lucy Casñada, nakaabot sa indang report, na once daw na halimbawa nawawa ngaya, so bye-bye graba, volcanic debris, bago magparing sa komunidad. May mga nagaharang man daw na mga residente na daisin da duman, papakira mong kay tuotag, iakbot ba ninda, tanganin ang maging sa diri nindang aggregates. Kikuwa. Ay, di man subiltada ninda. Di an masolusyon kan si Kagawad Mark Asuris muna si Kapitan. Yan. Ipinagpaabot naman ni Tabi Paterman na DCGB News na na problema na ini. Asin sigun sa senda, magibusin din magkakanigong lakdag kani nang maging tumarparti man kang barangay na dahil ni maulaw. Nalibong man Una ko, gumulos yung daga. Ang nagbubulos, bye-bye, buta graba Tabi Paterman, Pino pati. Bye-bye, parti kang bukid. Parti kang bukid ng gab. Kinaykay na. An buyuan kaya Tabi Paterman, pag kinaykay mo yan kinagkapirang mga pulgada, bye-bye buta graban sa irarom. Yung gugununan mo, kung dahil mo pa yan kagang kigraba, o dahil mo anda sa kun kimaray, talagang uubuson yan, scouring ang kapulgaan. Inda kung day maublasan tinampo dyan. Then inda pinakari ang irarom kayan. Narugan sa istorya mo na iyan kunyan. Bye-bye sa irarom. Then inda ang kaganggi kali. Ay sos. Magsalayan na 200 million indan. Aron no dunan. Correct. Ay sos Maria. Ang buyuan baga, botpadang, buyuan, batanag, bunga mabinit. Puro siyan mga volcanic debris sa irarom. Iyang ginibo yan. Tangani na dyan maagi. Hali sa Duterte Highway. Paagi dyan Tabi Paterman, may balda iyan na Duterte Highway, tapos may pasiring mismo sa dating tinampo. Ngunyan, ito tapos, so baldahan duman. Dahil ang sabi baga, iyang Duterte Highway ngaya, gagamiton ngayon para diversion road kan mga trucks, kasi ibang vehicle na pasiring sa First District. Naturalmente, malaog siya dyan sa may party kan kay Kapkuing, anong ang barangay yan? Sa Tulyat, di ba? Pakalampas mo na tulay, dire-diretso yan. Mabaldan dyan sa buyuan. Mabalda. Tanganing, komuniktar duman sa tinampo na pasiring sa Tabako. Correct. Nganing day, magka-traffic sa mismong main highway. Iyang, kundi, yan, mabalda siya dyan. Dyan sa may tagiliran kang Tagiliran kang, kang chapel? Bako man dyan. Senda. May iba pang pinagigibot Tabi Paterman na ini kayang road opening ini pwedeng maging alternate route ini. Ngugaringon yan, dahil pa man klaro kung halimbawa dyan maagi sa kung maagi dyan Tabi Paterman Andra, mararangka na naman sa nampong sa dayuton dyan sa may chapel. Sino pabaldaw na rin? Oo. Pero may nailig kaya kung tinampo na dyan sa Lidong, sabi, konektar ito sa Duterte Highway. Igwang may wasunon dyan na tinampo na pwede mong landigang kiroplano. Igwa? Hali dyan sa likod kang Primex. Oo, magayon na yan. May tinampo dyan na dakula. May tinampo dyan na dakulaon. Saan ito mabalda? Mabalda ito? Saan? Dyan sa buyuan? Saan mabalda? Babalda yan sa Misi. Misi, pag dinurdiretso man, Misi, Tabi Paterman. Balda na? Balda na. Pero pa man konkreto sa ibang mga ihan. Anong ginibuang tinampo dyan sa parting buyuan na yan? Nasalit nga niyan, bukana. Iyon na nga ni iyan. Dahil man dyan nag-aagay ang mga truck. Dae man. Ano daw ang purpose ali? Purpose na naiiling kang barangay, kung nata daw sinda nagkut kayan, tadakulon kaya baga dyan Tabi Paterman ang mga parlati.
Para lati. Pisilan sinda pagpababakan sinda mga produkto arog kanyog buda sa mga iba pa mga agricultural crops pasiling sa market. Oo. Kaya nagtugot sila kay ito buda nagturugot naman sa mga nagsadiri nindaga. Kaya manggaro-arog man ka ng patrabaho. Oo. Dali mo yung maaging Dracula. Dai man. Mga kurukarabo man silang. O garing, ang problema, siyempre habang nagkukonstruhir, in fairness man may ongoing man talaga ang pagtrabaho sa regular tang pag-monitor, alagad iyon na nga nito, panaguura talaga rasay sa baba. Iyan ang dapat na i-review ang mga sistema kang pagtrabaho kan mga arugaan. Correct. So, yun. Pareho pati may gapuan kay mag-iniwan na lado kung ano ang mga kukulang. Antaramon man kan na ibang mga residente na peperwisyo sinda dahilan ta iyon na nga nito dahil lamang daw pinag-aakbot sa mga aggregates pag-abot man sa DPWH paano may man ngayang maakbot naiharangan nga kami dyan kan mga residente kasi hindi na nag-aakbot kayo to. Okay. Kaya nakulaon nga istorya ni Tabi Patermar na mga serye ni naabangan na istorya at may kinaraman sa siring na bagay. Pero dapat dyan na manindugan dyan ang DPWS na ang pigigibo ninda para sa interes kang kadaklan. Correct. Yan man na gibo-gibo kan ibang residency sa kung totoo man yan para yan sa salindang sa personal na interes. Naputol na si Luwins. Naputol lang 12 minutos. Ayan, tawag ulit para sa Hello. Ayan, okay. Hindi alatong tako ano mga mangyayari kan tama. Mari-align pala na. Mari-align. Pira pa ang kantidad ng re-align sa 200 million. Dahil kaparte na ito. Kaparte na ito Tabi Patermar daw. Kaparte na daw ito. Pira daw na kunyan, pirang kantidad daw ang re-align. Data na pataday pa man pigtatara ni Madam Lucy kung so magiging dagdag na budget duman sa 200 million labi na project kayo duman sa kasabitan ng lugar. Dagdag o realignment? Dagdag. Realignment ali duman sa kumpira pang nagtatada duman sa 200. Re-realign para gibo na pangyari. Correct. Ay, okay, sige. Nagkulog sa bangs ko. Sige na. Roger, so yan di Patermar, ang pangapudan sa kana DPWH yan sa nasambitan ng lugar taon yan. Kaya pinag-expect na naman na mababa na naman ito dahil tamauranon sa indang pinag-unambitan gigibo man daw ninda ang gabos na kaninang matapos tulos Okay. Mga dagdag na bareta aliging sa luwas ako po si LBB. Thank you very much sa Luwens Sports Marsana. Hali po dyan sa mga pangyayari sa Buyuan. Yan na stando sa Pading Jomar Bien sa First District na sa Linyaman. Padi, Happy New Year, go! Salamat pare, Happy New Year sa mga paraan tabay. Pero digdi sa Barangay Pati Makan Syudad kan Tabako, may sarong bitis na putol na nakua na ilinubong kanakalis na banggi asing kinaykay ngunyan kan mga barangay officials. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, alas 9:30 ka Subago, nagdesisyon ang mga barangay officials na kayon ang sarong lugar digdi sa Purok sa Iskan Barangay Fatima. Matapos na may mga report na nareceive na kanakalis na banggi, may tulong lalaki na nagpasiring sa sarong lugar, asin nagkalot, asin may ilinubong. Baka diabetic. Iyo nga ni ang duda, pero ito yung baga, titaw baga yung kan kunya, bala na ka mo kayo mag-dispose. Garo iyo ang duda, pero nag-imbestigar man kirari ang pulisya, asin basado sa pagkaisik ko, susoko, pasiring na digdi, para riparon ini. Ang bitis na kalaog sa sarong kahon, walang bitis ini, asin tutubo na makinis ini, kaya malamang da sa babae. Sa babae? Na, nag-inguwango niyan ang mga barangay officials na makahanap nin CCTV, tangani na ma-discover kung sisa itong tulong mga persona na puminasiring digdi sa Purok 6 kanakalis na banggi para ilubong ang naunang bita na bitis.
iuman ang kadang duda, pwede dang sa diabetic ito, pero salang paagi kan dispatsar. Maaraman tayan pa de, oras na nag-abot na ang soko asin na diniskubre na kung ano talaga ini para maaraman ang tunay na istorya. Samantalang padagos ang paghahanap na kung sisa man itong mga persona na naglubong kang naunang bita na walang bitis nin posibleng sa babae digdi sa Puruksais kan Barangay Fatima kan Tabaco City. Okay. O, yan pa rin mga dagdag na balita. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Sino kayo may-ari ng bitis? Yan. Normally kasi pag in-amputate, pipa uli yan eh. Bahala ka na mag-dispose. Naku na lang naman sa likod kang arong ninda kung halibay sa diabetic. Di ba sa alim ka arong ninda na sa napinalubong? Ha? Okay, duman, alam mo sa kampusan do pa ilubong na. Nangyari. Abangan na lang po ang investigasyon kang pulisya, asin kang barangay, kung kaninong paayan, no? Ang importante dapat maibugtak po sa tama, okay? O paano mga kapatid? Palagay ko, it's time for me to go. Una, para mentas. Hindi po sa programa. Sa pangarap po kang bilog na tropa, si Kuya Nems Flora at saka si Kuya John Napolis na kaibanan sa technical side. Yaon man mga tugang si Angel sa news base akin si Francia May Boras. Yaon man mga tugang si Tricia Marilitana at saka si Richard Astor sa social media department, sa mga IT. Sabi nga paharap kang Mega Force Patrol. Ini po si Raray si Mardila dahil iba. Thank you and God bless. Huwag kayong aalis. Babalik po ako tantod sa naman sa alas 12 Bareta with Francia May Boras. Thank you.